me va alguna cosa, pues yo también tengo perdón, ¿eh? Y vamos a empezar con Barro, conocéis Barro, ¿no? Es un tema que salió de una... Bueno, cuando estaba componiendo con Luis D'Artero toda la música, cada poema, porque cada poema que hacemos dentro del espectáculo está hecho como un guante para la poesía de Miguel. Y entonces esto inició su recorrido, este poema, con una improvisación grabada. Y después, bueno, pues obviamente tenía que hacer sus partituras, etcétera, pero yo creo que es casi exactamente igual que lo que salió ahí. Exactamente igual, menos el final, y ahí empezamos a entender que Don Miguel es no solamente poesía, sino que es música, que es luz y que es imagen. Yo creo que la poesía de Miguel es absolutamente cinematográfica. Puedes ver lo que él veía, puedes oler lo que él olía, puedes ver sus colores, escuchar sus pájaros y escuchar su lucha. Y es lo que hemos intentado con el maestro Luis D'Artero. Y vamos a intentar que paséis un buen momento y escuchéis la potencia y esa fuerza y esa ternura que tenía toda la poesía de Don Miguel. Así que empezamos con Barro y vamos a ver qué pasa. Vamos. Vamos. Por cierto, si eso es curioso, lo de que me quite los zapatos es porque... para mí es también curioso, pero la poesía de Miguel me obliga casi a ir descalzo. Me siento mucho más cómodo, me siento más pegado a la tierra. Puede parecer una idiotez o no es ninguna... No es algo que lo haga porque, bueno, pues porque quiera llamar la atención o simplemente porque no sé por qué, pero me siento mucho más cómodo cuando estoy con mis pies o en el aire o en el suelo, pero tocando esta tierra maravillosa que él tanto amaba. Así que lo sepáis. Vamos. Me llamo Barro, aunque Miguel me llame. Barro es mi profesión y mi destino, que mancha con su lengua cuanto lave. Soy un triste instrumento del camino, soy una lengua dulcemente infame a los pies que idolatro, desplegada como un nocturno buey de agua y de barbecho que quiere ser criatura idolatrada. He visto a tus zapatos y a sus alrededores y hecho de alfombras y de besos hecho tu talón que me injuria beso y siembro de flores. Coloco relicarios de mi especie a tu talón mordiente, a tu pisada, siempre a tu pisada me adelanto para que tu impasible pie desprecie todo el amor que hacia tu pie levanto. Más mojado que el rostro de mi llanto cuando el vidrio lanar del hielo bala, cuando el invierno tu ventana cierra, bajo tus pies un gavilán de ala manchara y corazón de tierra, bajo tus pies un ramo revestido de humilde miel pataleada y sola, un despreciado corazón caído en forma de alga y figura de ola. Barro en vano mi invisto de amapolas, barro en vano vertiendo hoy mis brazos, barro en vano te muerdo los talones, dándote a malheridos aletazos sapos como convulsos corazones. Solo si me pisas, si me pones la imagen de tu huella sobre encima, despedaza y rompe la armadura de arrope mi partito que me ciñe la boca en carne viva y pura, pidiéndote a pedazos que la oprima siempre tu pie de liebre libre y loca. Su taciturna nata se arracima, los sollozos agitan su arboleda de lana cerebral bajo su paso y pasas y
se queda incendiando su cera de invierno ante el ocaso. Mártir, alhaja y pasto de la rueda, teme que el barro crezca en un momento, teme que crezca y suba y cubra tierna y celosamente tu tobillo de junco. Mi tormento, teme que se levante dolorido del blando territorio de la noche y estalle y truene y caiga limpiado sobre tu sangre duramente tierno. Teme un asalto de ofendida espuma y teme un amoroso cataclismo antes que la sequía lo consuma. El barro ha de volverte de lo mismo. Pues vamos ahora con el Esposo Soldado, que es una delicia de poesía de Don Miguel. Alguien que logra amar de esa manera la distancia y de ventilarse como se ventiló todos los problemas y poder escribir algo así tan bello a su mujer. Creo que es digno de amarlo con todo el corazón. Ha hecho mucho por nosotros, yo creo que él ha hecho y sigue haciendo, porque creo que su poesía está más viva que nunca. Y hoy por hoy creo que es el poeta con los valores más íntegros y que más nos demuestra que con esos valores el ser humano crece. Si los valores del ser humano vamos menguando. Era un hombre con una categoría humana impresionante. No cedió, no dobló nunca su rodilla, se negó a dar un paso atrás porque creía en lo que sentía y porque amaba lo que hacía y porque con su poesía te hace volar. Es así. No hay más. Y por eso, por esa arma tan potente que tenía, su palabra, acabaron con él. Pensaron que acabaron con él. Pero Don Miguel Hernández está más vivo que nunca. Y hay que ponerle en el sitio que se merece, que él ya lo tiene. Él es un hombre que está en el cielo y es una energía que es la que llevamos todos ahora en el corazón cuando sentimos sus versos. Y eso es lo que no tenemos que olvidar nunca. Así que vamos a haceros el Esposo Soldado. A Don Miguel y a su gran mujer, Josefina Manresa. Va dedicado a ellos. Y sementera, he prolongado el eco de sangre al que respondo y espero sobre el surco como el arado espera. He llegado hasta el fondo, morena, de altas torres, alta luz y ojos altos, esposa de mi piel, gran trago de mi vida. Esos lobos corren hacia mí, saltos de cierva concebida. No me parece que eres un cristal de mi llanto. Temo que te me rompas al más leve tropiezo y a defender tus venas con mi piel de soldado fuera como el cerezo. Espejo de mi carne, sustento de mis alas, te doy vida en la muerte que me da y no tomo. Mujer, mujer, te quiero, ansiado por las balas, cercado por el plomo,
sobre los ataúdes feroces sin acecho, sobre los mismos muertos sin remedio ni fosa. ¡Te quiero! Quisiera besarte con todo el pecho, hasta en el polvo, esposa. Cuando junto a los campos de batalla te piensa mi mente, que no enfría ni aplaca tu figura, te acercas hacia mí con una boca inmensa de hambrienta dentadura. Sígueme a la lucha, escríbeme a la trinchera. Aquí con el fusil tu nombre evoco y fijo, y defiendo tu vientre de pobre que me espera, y defiendo tu hijo. Nacerá nuestro hijo con el puño cerrado, envuelto en un clamor de victoria y guitarras, y dejaré a tu puerta tu piel de soldado, sin colmillos ni garras. Preciso guardar para seguir viviendo. Un día volveré a la sombra de tu pelo lejano, dormiré en la sábana de almidón y estruendo cosida por tu mano. Tus implacables piernas al parto van derechas, y tu impecable boca de besos indomables ante una explosión de alegrías y brechas, recorres un camino de besos intratables. Para tu hijo será la paz que estoy forjando, y al fin, en un océano de irremediables huesos, tu corazón y el mío naufragarán, quedando una mujer y un hombre gastados por los besos. Anem a permitir que agraïsca públicament en nom de la Comissió Cívica per a la Recuperació de la Memòria Històrica, que estem sempre ahí intentant rescatar de l'oblit no sols la memòria de Miguel Hernández, sinó la de tants i del país, i la gent que està encara en les cunetes, etc. Ja sabeu tota la feina que s'està fent, i aquí és fonamental el treball i les tasques que estan fent el món de la cultura i més aquestes persones. Jo crec que una de les coses que vull que sapigueu és que estaran aquí, i vull fer una espècie de cunya publicitària que se la mereixen, el dia 31 i el dia 1 en les Arnitxes. Ja sabeu que tenen una obra maravillosa, fantàstica, Miguel. De Miguel a Miguel, estamos ahí para cogeros, daros prisa porque creo que está el teatro medio reventado. Sí, efectivamente. Hemos tenido un éxito tremendo. Quiero informaros además de que estamos haciendo una labor que creo que es imprescindible para Miguel, que es intentar que su poesía llegue desde las raíces y desde la semilla de los chavales jóvenes. Estamos haciendo una labor con los institutos muy potente, donde yo me he impresionado muchísimo. Hemos metido el otro día en un teatro 1200 chavales, todos escuchando. Se podía oír caer un alfiler, con sus ojos llenos de lágrimas y con bravos, todos en pie y agradeciendo el momento que les dimos. Nosotros somos solamente un hilo conductor de la poesía de don Miguel. Yo, para mí, la verdad es que puede sonar raro, pero ni siquiera lo considero un trabajo lo que estoy haciendo. Sí, considero un trabajo
el llevar la poesía de Miguel a todos los corazones, pero no el momento en que lo hago, porque es un tiempo que no me pertenece. Pertenece a don Miguel Hernández. Y por muchísimas funciones y muchísimos versos que pudiese recitar, nunca vamos a devolverle el tiempo que le robaron iba a decir una palabrota, pero creo que no. Sí, porque él también, bueno, como ya veréis en el vídeo, como decía, estos hijos de puta que le robaron la vida, lo tiraron en una jaula, le cerraron con una llave y le dejaron morir como si fuese un perro. Eso no hay derecho, hay que ser muy malvado. Así que yo reivindico ese tiempo y entre todos nosotros tenemos que devolvérselo. Creo que es esencial, como decía Neruda, sacarle de esas tinieblas donde le intentaron encerrar y devolverle a la luz. Es el deber de España y del ser humano. Y creo que es lo que tenemos que hacer. Dentro de todo esto que hemos hecho de este espectáculo y de este intentar acariciar los versos de Miguel y potenciarlos, se ha conseguido precisamente por la música que ha escrito el maestro Luis Arquer. La solista Gabriel Kaufman. Que nos ha dado Miguel para llevarnos como lo llevamos. La verdad es que somos, yo lo puedo decir orgullosamente, somos una compañía envidiable, somos una gran familia, una pequeña gran familia, donde todo lo compartimos, donde esto no funcionaría sin ellos. Yo simplemente tengo que mirarles a los ojos y una vez que los tengo dentro de mí, comenzar y disfrutar de lo que hago. Así que gracias a Luis, a Gabriel y absolutamente, como no, a la poesía de don Miguel Hernández. Técnico de luz y sonido, si vais a ingeniero de luz y sonido, y bueno, como un hijo para mí, como un hijo, yo soy ya muy mayor, pero bueno, como un hermano, un hijo. Él hace que verdaderamente os metáis en un sueño, con una luz maravillosa, en la que francamente cada momento lo acaricia y lo mima, y no hay nadie que haya hecho nada así por don Miguel a nivel luz. Creo que es una joyita lo que ha hecho, y yo le estoy tan agradecido que bueno, que eso, que le quiero comprar un piso, pero no creo que me llegue. Paco Martínez, un grande, comprometido con la familia de Miguel. Justo ayer se me pusieron dos boquillas. Suele pasar. Yo quiero ser llorando el hortelano. Perdón. Vamos a presentarlo como calma. En Orihuela, su pueblo y el mío, como del rayo se me ha ido un amigo con quien tanto quería. Yo quiero ser llorando el hortelano de la tierra que ocupas y estercolas, compañero del alma, tan temprano, alimentando lluvias, caracolas y órganos, y dolor sin instrumento, a las desalentadas amapolas daré tu corazón por alimento. Tanto dolor se agrupa a mi costado que por doler me duele hasta el aliento. Un manotazo duro, un golpe dado, un hachazo invisible y homicida, un empujón brutal te ha derribado. No hay extensión más grande que mi herida. Lloro mi desventura y sus conjuros y siento más tu muerte que mi vida. Ando entre rastrojos de difuntos y sin calor de nadie y sin consuelo voy
de mi corazón, mis asuntos. Temprano levantó la muerte el vuelo, temprano madrugó la madrugada, temprano está rodando por el suelo. No perdono a la muerte enamorada, no perdono a la vida desatenta, no perdono a la tierra ni a la nada. En mis manos levantó una tormenta de truenos, rayos y hachas estridentes, sedienta de catástrofes y hambrienta. Quiero escarbar la tierra con los dientes. Quiero apartar la tierra parte a parte, a dentelladas secas y calientes. Quiero minar la tierra hasta encontrarte y besarte la noble calavera y desamordazarte y regresarte. Sí, volverás a mi huerto y a mi higuera, por los altos andamios de las flores, pajareará tu alma colmenera de angelicales ceras y labores. Volverás, sí, al arrullo de las rejas de los enamorados labradores. Alegrarás la sombra de mis cejas y tu sangre se irá a cada lado, disputando tu novia y las abejas. Tu corazón ya terciopelo ajado llama a un campo de almendras espumosas mi avariciosa voz de enamorado, a las aladas almas de las rosas del almendro de miel. Te requiero, que tenemos que hablar de muchas cosas, compañero del alma, compañero. Uf. Vuestros corazones aquí, por el leer, muy bonito. Y por último, ya no estoy viviendo arriba, Vamos a hacer uno de los poemas, yo creo de más terrible dolor que se puede sentir, la pérdida de un hijo. Creo que no son las ganas, Se llama Me sobra corazón. Es un poema no solamente ante la pérdida de un ser querido, sino en sus poesías, hasta el último suspiro. Así que con todos los libros os vamos a recitar Me sobra corazón. ¿Estamos, maestro? ¿Está bien? ¿Vale? Hoy estoy sin saber, yo no sé cómo. Hoy estoy para penas solamente. Hoy no tengo amistad, no. Hoy solo quisiera arrancarme de cuajo el corazón y ponerlo debajo de mi zapato. Hoy reverdece aquella espina seca. Hoy es día de llantos en mi reino. No puedo con mi estrella. Me busco la muerte por las manos, mirando con cariño las navajas. Y pienso en aquel hacha compañera y en los más altos campanarios para un salto mortal. Serenamente, si no fuera porque, no sé por qué, escribiría una postrera carta, una que llevo aquí metida,
dejaría un tintero de mi corazón, una fuente de sílabas, adioses y regalos y ahí te callas al mundo, le diría. Yo nací con mala estrella, tengo la pena de una sola pena que vale más que toda mi alegría. Un amor me ha dejado con los brazos caídos y no puedo tenderlos hacia más. ¿No veis mis ojos que desengañados, que inconformes mis labios? Cuanto más me digo, más me aflijo, cortar este dolor, sí, pero con que tú quieras. Ayer, mañana, hoy, padeciendo por todo mi corazón, cera melancólica, trinar de ruiseñores moribundos. ¡Me sobra corazón! Hoy descorazonarme yo, el hombre más corazonado de todos los hombres, y por ser también el más amargo. No sé por qué. No sé por qué me perdonó la vida. Cada día, cada día, cada día. Os quiero agradecer que hayáis estado aquí, aunque no lo creáis, o bueno, sí, lo tenéis que creer, porque yo soy como Miguel, no miento en ese sentido. Debería mentir en otras cosas a veces, porque todos tenemos mentiras piadosas, pero no por la verdad de la poesía de Miguel. Vuestra energía se ha notado muchísimo, tanto yo creo, como el maestro, como Gabriel, y nos habéis hecho vibrar con el silencio respetuoso, escuchando cada palabra de Miguel. Y creo que él se sentiría orgullosísimo de lo que está sucediendo. Por fin empezamos a hacerle justicia al poeta del pueblo, al poeta de este planeta, al poeta del universo. Porque quien no sienta la poesía de Miguel creo que tiene poco de ser humano. Probablemente le podríamos meter en un zoo, habría que hacerlo mucho. Así que muchísimas gracias por haber venido. Si queréis escuchar más, ya lo sabéis, estamos en el Teatro Alniches, pero daos prisa, porque creo que quedan pocas entradas en serio, cosa muy bonita y que a mí me llena de alegría. No sabéis lo que era ver a 1.200 niños en un silencio absoluto, con un respeto absoluto, y cuando se decidieron esas noches verlos con sus ojos enormes, agradeciendo y en pie, diciendo gracias, gracias. Y como yo, por suerte, también me llamo Miguel, gracias, gracias.